Nzoba mu nyonga h'Imana, nzorondera Imana, nzoshaka Imana, nzokwegera Imana, kuko chaque fois twegera Imana iduha information zitandukanye n'izo twari dusanzwe twiyiziko, n'izo twari dusanzwe tuzi kubitwerekeye. Nico gituma turondera Imana, shengero ry'Imana. Nico gituma dutumbera Imana. Nico gituma tuza mu nzu y'Imana. Nico gituma dufata imyanya yacu yo gusenga, nuko turi persuadé, turi convaincu yuko igihe cyose uko twegera Imana hari ibintu bishasha Imana itwinjiza muri destinée, Imana itwinjiza mu byo yaduteguriye, kuko ibyacu irabizi. Ega iremera ko dutakaza bimwe kugira ngo mu kubibura durondere, turonderera aho turonderera hose, dutebe tuyishikire. Ariko nitwamara kuyishikira, itwereke ibiruta ibyo twatakaje, kuko mu kuboko kwayo hariho ibyiza byinshi ibikiye abantu bayo kandi yatumbereje, yageneye abantu bayo. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane.